Tuma ciangah i sutsate a lian khatna le nihna en kik pak ni inah. Ka on hi ven ngah kena. Aw, pai ta le kilawm tun ei. Hih pen Korin nihna Thessalonika cihcih lai kha ngei hong maisak vo i series lui pen. Korin nihna series i pat zawh kal nih khin ta inah, sermon nih kigen ta inah, Living by God's Power, Pasian vangliatna tawh nungta cih thulu zang inah Korin nihna bup sut sawm i hi a. Ei pawlpi bek hi lo inah, Cross Vision Church le Regeneration Church Monash te le Rock City Church te inah, Korin nihna i sut a kal kibang inah amau zong tu kalin tua i sut ding teng mah na na sut ding uh. Tua bang inah pawlpi thum, Mikang pawlpi nih le ei pawlpi tawh pawlpi thum inah a kibang inah Korin nihna sut khawm hi hang cih khat pawlpi mite zak ding zong pulak nuam ing inah nungkal ni nga ni inah Pakenham a ko hih pastor teng tawh thungen inah prayer walk ci inah lamsiau kawm inah, lamsiau kawmin khatin thu a nget khit ciang a dang khatin ngen ci inah dan ah, lamsiau kawm inah prayer walk va pai inah, thungetna i gam sungah ding, Melbourne gam sungah ding va nei maw inah hih pawlpi nihte tawh Korin nihna a sut khawm hi hang cih. Amau siate zong hong pai leh, Korin nihna mah hong sutpih ding uh hi cih khat kigen nuam hang ei. Nungkala i sutsate, a kal masa sawn pana i sutsate en kik pak leng. A lian khatna pana i sut pen, thu umte in i mawhna hang hi lo. Mawhna hanga i thuak hi lo in ahi zong inah leitunga om i hih mana haksat i thuakte pen bang hang hiam ci inah sawltak Paul in thu thum hong pia. Aman zong haksa sa lua, sih ding nangawn ut lianga haksa a thuakna pen khatna, a haksa thuak midangte i hehpih theih nading, i thuakpih zawh nadingin kithuak hi ci inah a lian khatna na na gen a, nihna ding inah ei le ei i kimuankhakna them zong a om loh nading, i upmawh sang haksat khawng, langpan khawng, natna khawng thuak kei leng ei le ei pen kimuan pen na na baih mahmah. Natna khawng thuak ngei kei leng cidamna pen granted ahi ziau ding dan a lak baih mahmah. Cina kha leng ei ka kikep zawh man na hi het lo, Pasian hong kep man hi ve cia. Pasian tung i kingak nading, them zong Pasian tungah kinga lo a i om loh nading inah Pasian in haksatna hong thuaksak zel hi ci inah i gen a, i Lai Siangtho bulphuh inah tua zawh ciang inah na khempeuh a lungdam koh i kisin theihna dingin Pasian haksatna hong thuaksak hi cih a lian khatna pan i sut hi a. Nung inah a lian nihna le a lian khatna tawpna lam i et inah sawltak Paul pen kinak langpan mahmah ta. Bek lo inah, pilna suang lua a ci tawh bang tawh a thugen zong khel themthum ci inah a ko dikdeknate uh nungkalin i sut khin a. Tua banga kona a thuak khit ciang inah sawltak Paul in a dawnkikna i sutna pan Pasian neite i mizia, langpanna a thuak hun uh, gensiatna a thuak hun uh inah a mizia. Tua bek lo inah khat veve khauh lua ci, em lua ci zel uh, nunglamin i sut khin ve maw le. Korin laikhakte, tua a lian nihna hong en pak leu cin, a lina bang a pen. A lian nihna a leu lina ah. Tua lai ka gelh laitakin, Korin masa a genna hi. Tua lai ka gelh laitakin note dahna ding piangsak kha loin, note ka hong it mahmah na phawkna ding uh ka deihna tawh ka gelh hi a, lungkham sinkhamna le khitui naptui kai-in ka gelh hi ci. Korin masa a gelh a, pawlpi sungah numei pasal mawhna bawl om, zukham om, mi gensia thapai om. No tuate khong tai lo inah amah om bangbang a omsak inah. Tua bangah na om mawkmawk uh pen khomun zong na pia nawn kei vo, ankuang zong na umkhawm nawn kei vo ci a tai pen. Kong mawk tai hi kei, khitui luanga ka gelh hi ci zen hi vio. En pen mi mawhna i kawk ciang lungdam hiauhuau kawma kawk i cianga i kawkten na a sa e. Sawltak Paul in a kawk ciang khitui luanga mi kawk ahi ve. Ei pen mi khong tuk mu leng, Pasian thu a kipan hanhante khong a tuk mu leng, nuam kei leng kilawm, midang kiang i hilh ding khong lawp pong mawk. An sawltak Paul in na mawhna uh kong tai zong kei ka khitui luang hi ci vio. Cross Vision Church te mi thanemna i muh ngeingei le i khitui tawh i muh khop matan a kawk lo dingin Topan thupha hong pia hen. Maw? i khitui tawh i muh khop matan. Mi haksatna en theihpih lo. Mi bang hanga tuk a en theihpih lo. A tuk ciang uh en thei. Mawte, mi bang hanga thanem a en theihpih lo. A thanem ciang uh thei. I hih man, mi i kawk ma inah, mi i va tai ma nangawn inah, khitui Pasian mai-ah a tun masa ding inah, Topan thupha hong pia ta hen. Vei lopi a kitai thei e. Vei lopi a kihawmthawh thei maw. Sawltak Paul tua bangah a cih uh ciang a man, bang le nungkal a i sim, humble yet confidence. Kiniamkhiat mahmah napi in, ahi hang kimuang mahmah. Kei tua ci keng ci lo inah. Nung thei uh hi. Ka nuntakna pen selsim om lo. Nisa in a tan siusiau mah a bang lel hi, ung en un. No tawh ka om khop lai-in ka pilna suang lo a, Pasian vangliatna suang a na kong sepna thei uh hi, ci thiate le man. Kei tua ci keng, tua ci ci keng ci lo inah, nung thei uh hi, ci hi thiat lele maw. Tua ong zin pakte na ut ut a gen zong inah, no nung thei uh hi, ci. Kiniamkhiat mahmah napi in kimuang mahmah hi ve aw. Hih pen i vekin nei thei tek leng kong deihsak dan. Kiphasak a kimuang hi lo mate. Kiniamkhiat khiukheu a kimuang. A nihna a nungkal a i sin pen firm yet gentle. Sawltak Paul pen kho mahmah, kip mahmah ahi hang, nem hithiat mahmah. Hih pen Pasian in hong piak kei le neih khop a hamsa mahmah hi ve. William Carey te khong, missionary hong pai te khong, Adoniram Judson te khong, a zite un sihsan, a tate un sihsan, thonginn a om, lungkia lo Pasian a ding pangsuak. Ahi hang a kuamah khat vei zong thuk lo. Min koko ta le zong thuk lo. Kho mahmah, kip mahmah. Ahi hang a lah gentle, hithiat mahmah. Maw. A neih hamsat dan hi pen. Ahi hang Pasian tawh kinawk khate tua ci mawk ahi ve. A thumna ding inah, ei cihtakna tungah hi loin, Pasian tungah citak ni ci inah, nungkal a i sut etkikna hi pak hen la. Tukal inah, i sut sawm, i zawh man leh, Topa paknamtui le gualzawhna cih thulu zang inah, thu thum sut sawm hang inah. Dena i sim teng, a thum inah tomlak pan leng thu umte sungah kimaisakna, a kisapna le haksatna palzawh nading hatna le Topa sungah i gualzawhna le i lungdam kik nading cih. Ahi teng gen sawm hang inah, i maisakna kong gen ciang point sagih tak hong om ding ahi ciang i zawh man leh ka cihcihna pen tua hi ei maw. Point sagih tak dena i sutna pan gen sawm i hih man a neu 5 pan inah, 11 zo ah point sagih tak gen sawm i hang e. Sawltak Paul nuntakna Korin nihna sung ka sim cianga ka lungsim a hong suak pen nidang a movie zatlante na mu ngei ve a tua gal kidonate. A tawptawpna khat hong gualzo inah, mual tungah tai in a lan pen tawi in, nui ciuceu gualzo mahmah hi ve maw le. Gal kidona war movie te. Ahi zongah a puan en leng a kekna om, a meimatna pawn bang om e. Thu um khempeuh vantung i tun ciang, meima pawn neisa vive a kitung ding hi cih khat ka lungsim ah hong om ahi ve. Pawlpi sungah hitaleh, i nupa kikal ah hitaleh, u le nau tawh kisai ah hitaleh, mi khat le khat ah i kizopna tawh kisai ah hitaleh, i vek a mawh nei vive kithuah hi mawk i hih maninah, i kiliamsak hun om e. Tua Mizote la phuak pen in bang a le cih, i kinatsak nading mun zong a om nawn lohna pen vantung gam hi cih khat a gen ve maw le. Bang ai tua, chu ngei chu ka tan van a ni cih penah. Kuamah i kinatsak khak nawn lo ni. Sawltak Paul zong nak langpan lo mahmah uh. En kha mi mahmah i tuat. A mainul nangawn mi na khoih leh mi a dam liang. Vision mu a vantung that thumna dong a kahpa pen pilna suang luate cia ko uh e. Nungkal in i mu khin ve maw? A laigelhte zong kitelsiam kei a ci ve uh a lian nihna. Tua za tulai pau le khasen sang pen pilna suang la ko cih taka ko dikdek uh. Ahi hanga amah a tawpna gualzo a lungdamna tawh om veve. Ei zong i veka vantung i tun ciang meima pawn hon khat kinei ding hi. A nei nai loten zong nei ding. Ahi hang tua i meima pawn teng mah tawh lungke paisuak lo a, gualzo a, lungdamna, dahna sang lungdamna tawh i nuntak theih zawk nading pen tuni i sermon ah nakpi takin ah kihilh ding i hih manin ah tua dingin na na kithawikhol ding uh hong ngen nuam ing ei. Na kiang ua tek na len unla, a liam ngei lo hi lo, ahi hang lungdam veve a gualzo ding na ci vawle. A liam ngei lo hi lo, ahi hang lungdam veve a gualzo ding maw. Hih danin a gen pak leng, liam loh na ut leh, kuamah zong liamsak loh, nang zong mi nong liamsak loh na ut leh, khan khat ah na dam sung kikhum den inla, kizutzut mai inla, na sam khawng kaitang zel, kawisak zel inla, hong pusuak ngei kei lecin kuamah liam lo pen ding. Ahi hang na pasal hiam, na tate hiam, liam veve kha ding. Bangmah zong sem lo cia, mi honkhat liam veve ding. Leitung pen a mawh vive omkhawm lai i hih man kiliamsak hun om ding a, ahi zongin a tua bang kawmkal ah lente ta lo a, cidam a, gualzo veve nading thusim sagih gen ni tu zingin ah. Maisak nading hang nam sagih. Dena i simna sate ahih man hong sim kikkik kei ning in ah, Sawltak Paul genna panin ah, tua takah Korin masa a gen, tua banga gamtate an zong na nekpih kei unla, na kikholhpih kei un a cih leh, Korinten, ei, tua bang ding ahih leh cin hong nak hanciam lua un, mimawh a theih khempeuh kithuahpih nawn lo, hilhel vek lel uh, nusia sinsen lel uh. Biakinn ah zong kikhop phal lo uh, khomun nek phal lo bek hi lo. A mite kisik liang ta, amau la kik nuam nai lo. Tua banga ngam cia Sawltak Paul in, tua dan zenzen ding hi kei ve, na maisak unla, na kithuahpih kik un. Tia sagihna bang sim leu cin. Gukna, tua ahih manin tua bang mi tungah khauhtat lua nawn kei un. Na gimpiaksa pen kicing khin zo ka sa hi. Tua ahih manin a mawhna uh maisak ta unla, heh na em zo un ci e. Mawhna awlmawh loh vanglak ciangah lah awlmawh lo lua. Awlmawh vanglak ciangah lah a kisikte nangawn sang zo nawn lo. Hi leuleu Korinte a pen. Maw, kibang na sak pian uh om hia? Mi pawlkhat pen thadah lua, hong kizen vanglak ciangah lah khoh zaw lo. Hong thadah kik ciangah zong lah sawl zaw na tuan lo. Korinte pen extreme. Hih lamah lah hih uang lua zel, hih lamah lah uang lua zel ciang pai uh e. Tua bang cia Sawltak Paul in, kisik ta uh ahih manin na maisak un ci e maw. Kisik ta uh ahih manin, a nuntakna uh kikhel ta ahih man na huai kik un. Bang hang hiam cih leh na huai kikna un a bang kilangsak ding hiam cih leh, gukna sagihna khawng panin ah point kong lakkhiatna hi in ah, khatna, kiphatsakna le kineu muhna lakhia hi. It deflects pride and self-pity, Mangpau in ah. Mi i maisak loh ciangin ah, a taktakin ah, a kiphasak kihi gige hi ve. Maisak lohna na sungah na vom ngeingei leh nang thupi a kisa lua. Pasian in a maisak khat maisak lo ding a thupi a kisa lua hi gige na hi ve. A kisik khin, Pasian in zong hong maisak ing e ci khat pen na maisak zawh kei leh nang thupi a kisa lua bek lo in ah, nang le nang kihehpih sawm, a thuak kha lungsim pai sawm den in, tua na pai laisiah pen suakta ngei lo ding. America mivomte le Australia Aborigine te bang hanga zawng uh hiam a kicih cianga, ko nidanga sila hi ung, ka gam uh nung luh uh hi, Mikangte nung lak uh hi ci-in ah hong hehpih un ci-in, Mikangte in zong tua bang hi leh ka pu ka pate uh na gam uh hong la, kisuang lah lua ung ci-in ah a hamphat nading uh a bawlbawl leh amau pen tua teng pheng zat in ah lai zong sim sawm se lo, nuamtat lua in thadah ngiungiauna zangin ah hanciam vet lo ahih ciangah tuni dong mi nuai-ah om om in ah, mi nuai-ah a tu a tate om in, mi in them simmawh kha leh ko Aborigine te, ko mivomte, nidanga silate nung simmawh ci den kei e. A taktakah a kiniamkhiat lua uh hi masa lo in ah, nidangah a thuakna uh kisak theihpih uh na hi gige. Thuak i kisak luat khawng zong khat veve kiphatsakna hi thei. Maw? Kei hong kici deuh se, kei hong kiphawk lo deuh se, kei hong kimangngilh deuh se. Aw, nang phawk dinga thupi lua maw cih nuam huai hi le kilawm. R.C. Sproul kammal khat hong kawm leng, ka tan ding kilawm lo mi hong muhdahna le gensiatna ka thuak ciang, Ka tan ding kilawm lo Pasian hong itna ka phawk a, phamawh ka sakna teng bei hi ci. I za hia tua? Ka tan ding kilawm lo langpanna le simmawhna gensiatna ka thuak ciang, ka tan ding a kilawm lo mah vantung Pasian in kei hong it zenzen in hong lungdamsak kik a, mi hong mangngilh, mi hong phawk lote ka phawk nawn kei hi ci ve aw. Pawlpi mite, Pasian in hong phawk peuh le maw, midang in hong phawk kei zongah hong it hong phawk ding Pasian in hong pia veve ding e. Tua ahih man no lam pan no tavuan na maisak dingte uh na khahkhia le uh cin, maisakna na khahkhiat kei uh leh kiphatsakna, pride le ei le ei kineu muhna a tawng a la kisak theihna hi gige pen in hong luah ding hi. A ban a pai ni ei. I ngah hehpihna lahkikna hi ci e maw? Matthai a lian 18 na sim lo a sawt ta hia? Tua tak a tangthu pen na phawk lai uh hia? Mi khat in ah tulai sum a ka tuan le million 1 val leiba ci ei. Tua lai a sum a leibat pen tu hun a hi leh dollar million 1 val leiba in kumpipa kiang, mihaupa kiang va pai in ah, kumpipa aw, hong maisak in, ka leiba hong loh zo keng a cih leh bang ci a le kumpipa in? Na maisak hia le maisak lo? Maisak mawte. Na maisak in ah, a paikhiat ciangah amah dollar 100 a leiba pan a bang na na ci a le? Mihaupa hong maisak in a ci leh aman bang ci? Maisak nuam lo. A maisak nop loh ciang tua kumpipa na theih ciang heh in ah, nang na leibat teng na loh zawh ma thong in ah om o ci mawte. Pasian in ei zong bangmah hi lopi hong maisak in, en midang maisak loh hong i vom teltal leh Pasian hehna i tungah hong tung thei ei ve. Mangngilh sawm lo, lente ta mai. Tua lai-ah tuang ci mahmah. Kituak ung a en zong hong en nuam kei ci khawng hi ve hehnate. Midang teng nohset in kei hong nohset lo. Pasian in ah, ken nang hong maisak ing a, nang midang na maisak kei leh kei na tungah heh ding hi ing a ci hi mawk ve aw. Hih danin gen lai leng a khauh luat le lang maisak un lam. Maisak lohna na neih ngeingei leh na dam sung lungdamna tawh hun zang kei ni teh. Lungdam ngaungauna nuntak kipahna tawh hun zang kei ni teh. Bang hang hiam cih leh Pasian na tungah khasia hi mawk ahih man. Pasian a khasiasakte nuntak nuam ngei lo. Pawlkhat thupha i ngah het loh pen maisak loh khong i hauh luat man ahi tam? I genkhiat loh i sungah vom tiltel khong i hauh luat man a Pasian maipha ngah thei het lo hi tam? Israelte kumpite ka simsim ciang ken David sang ka en zawk pen Josiah ahi ve. Khanlawhna tun pen kumpi Josiah ahi ve. Israelte kumpi gamah. David bel a minthang pong ahi ven, eng huaisa khol lo ka hi ve. A tu a ta khang a thuak ngekngek mai mawte. Absalom te khong. I ta tangial in ei hong langpang ding. Ei tawh kidona lamah si ding cih. No ut maw David? Kua teng David no ut maw? Ut den a 51, Late 51 bang David i mawhna pulakna hi ve. Ut huai het lo mawte. Khitui lukhamin ka nei hi cih khong ka ut loh dan. Ang Josiah a pen tua om vet lo, naupang no ahih pan a kumpi hi in ah Pasian phawkin, Pasian a thungetna dawngin tua a thungetna Kumpite nihna a lian 22 a neu 19, Second Kings 22 a neu 19 na ah, ei pau a na kiniamkhiat man ci in ah, Mikang pau a na sim uh leh, because your heart is tender ci ei, tender hong ci pak dih vua leh. Na lungtang pen nem hilhial ahih man. Na lungtang pen nawi hilhial, khauh gegap lo, nem hilhial ahih man na thungetna kong dawng ding a, Judah gama haksatna tung ding ka cih ka tungsak kei ding hi ci vua Pasian in ah. Josiah kiangah. Mawhna maisak lote lungtang nem lo. Lungtang nem loten Pasian maipha ngah lo. Pasian maipha ngah loten ei muhdan a thupha ngah a batte hang a sungtawng uh a lungkim bukim nei ngei lo ding uh. A sawt lo ciang nuntak hong cimtak ding uh e. Phun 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 den mai ding uh, dam sung uh hehpih huai ding dan. Phunna tawh thapai ding. Nuntak man bei takin teh. Lungkim om lo sam bang khen kul ding hi lo deuh aw. Leitung tawh sam bang kikhen lungkim om thei lo. Ngaihsun dih uh, mi khat na lungsim mitkhau a bawl pak unla, hua mun khat a sabuai a tu dingin. Leitung en dingin a phunphun den mai ding, den den ding. A hehpih huai ding dan tua i nuntakna. Maisakna i neih kei leh i nuntakna tua ding hi mawk ve aw. Amah la thupi kisa mahmah ding hi. Mi teng hawm thua thapai ding amah thupi kisa ding e. Na va hehpih kha lai zang uh deh. Amah na thupi na kisa lua ding, nang hehpih kisam keng hong ci kha lai mai thei. Ahi zong a lamah phunphun den ding, hehpih huai lo ding. Maipha i ngah thei lo, thupha i ngah lo. Gamnuam a om ta a, innkuan nuam i neih tuan lo. Maisak lo i vom tam lua i tam. Them nuam pan ding i cih ciang i mut theih loh ung om pahpah khong. Maisak lo i neih man Pasian i tungah khasia i tam. Maw? Ken no mawhna singlamteh tung hong maisak ing a, no midang a maisak zo lo. Na mawhna thaman hong lo aw le hong ci le Pasian in en loh zo lo ding hi ve. Maisakna i khahkhiat ding a tamtam aw pawlpi mite. Na khahkhia lel dih uh. Pasian maipha ngah ding hi uh teh. Thupha na ngah kum hong hi ding hi maw? I letlet a zong a khiatna om tuan kei. Nunglam kong gensa hi. Mi maisak loh, mi muhdah khong neih pen en gu dawnin i muhdahte si ding a lamen tawh kibang e. A dawn pen ei ci ei si ding e. A next, a third point na, a thumna dingin ah, maisakna i khahkhiat ciang lungdamna kingah kik hi. Tena i Lai Siangtho simna munah, tua hi kei leh dah lua in siat lawh kha ding hi. Amah na it kik ding uh ka hong thumna thu zong amah na theisak un. Note in ze-etna bangzah ciang thuak zo in, ka thugente na hong mang zo uh hiam cih ka theihna ding tua lai ka hong gelh ahi. Note in mawhna na maisak uh ciang kei zong a maisak ka hi hi. Mawhna maisakna ding om leh mawhna ka maisak ciang Khrih hang leh note phattuamna dingin a maisak ka hi hi. Phattuamna, lungdamna hong kiguan kik. Pasian aw, leitungah ka piankhak, Melbourne ah ka omkhak, hotkhiatna ka tankhak, si leng zong vantung tung ding ka hi. Ka lungdam tak ei cih na koh lohna sawt ta hia? Tua hang na lungdam lo a sawt ta hia? Tua hi ngeingei le bel na maisak ding om hi mai thei. Na khahkhia sin dih. Lungdamna in na lungtang hong zel kik ding hi ve aw. Leitung tomcik nuntak sung mi lungdamte mah a enghuai ve mawte. Enhuai na sa uh hia no? Kei Topan thupha hong piak leh mai kha South Korea, Zomi Christian Fellowship te a pawlpi uh kum 10 a cinna Jubilee thugen ding nong sam uh ahih man weekend khat va zin pak ding ka hi a. Tua a dinga Grace Lung kici, hiah Australia ah Asia sia teng kipawlkhopna ah President nu, Director nu kiangah, nang Korea te kei na khua a pai ding, Seoul a pai ding. Na mite uh ka telsiam nadingin ah bang na en ding ka hiam, bang na sim ding ka hiam ka cih leh, a laibu kul lo, K-drama na en in hong ci e. Korea te film na en in hong ci in. Bang na en ding ka ka cih leh Squid Game le Penthouse na en in ci. Tu laitak ka hih pen Korea drama Penthouse en hi se ka hi ve. Sau lo mahmah, khin thei mahmah lo, forward den kei. Tua ka movie et pen mihau mahmah, Seoul a billionaire vive innkuan nga khong. A innkuan naingan zi teng uh hi na, a ci vengvung mai. Depress zo dek ka hi ve tua movie ka et maw lawmlawm. A Korea tua dan tam tuak mahmah lai. Hau cih tak a hau na. A tate uh lai ong lote nangawn a siate uh sumpia ong sak thei. A yang a tate uh na mau mah ong sunin poisakna nei lo. A ut bang teng uh a gamta uh na. Mawhna khat khit khat a selsim nadingah mawhna dang ong bawl to zel i cia kualkual in. Ca thampin kual mah bang suakta thei lo ve. Kei na gim zezen, kei tawh kisai het lo napi. Korea drama en in tawltak i ngei ci mawkna sem la hi lo. Tua bang khong en a nuam a sa zan hak theite zong lamdang a sa pianpian ka hi ve. Kei gim mai, ka duak khong suak mai e, a naingan ziu. A naingan ziu ci zen maw. A family kituah loh dan zezen uh pen. Tuate khong i muh ciang Topa thupha tawh no teng zong kong cihna hi ei. Nisim nek tawm ding tasam a Pasian a zawng a hong koih nawn lo ahih man a hau hi ta hi ve. I vengte aksa gimnam duhgawh nawn lo i hih man a hau hi ta hi ve Topa thupha tawh. Nidang i inn lam tekah i venga i lampi to a kuaten sa ne cih a thei tek hi ve hang. Inn i tun ciangah ei a pen tua na nam khol lo ai ciah i tha bang dah ngeungau thei. Tua thei kha tek hi ve hang. Tun kuamah sa zong i duhgawh nawn lopi hi. Topa thupha tawh mi za i hauh nai loh hang ei a ding teka a hi ciangtan khat nisim nek tawm kisam nawn lo a Topan ung koih ahih man mihau takpite dan a lungdamna nei lo dep hi ve. Ei bel a hau takpi nai lo a, a hau takpite natna bang na nei khol zezen hi ve ei. Zezen a kisuan huai dan. Mi ka hauh khit nungin lungkim nawn keng a cinte pawl pen billionaire khawngin ei bel millionaire zong hi nai loin amau natna bang nei khol. Lungkimna nei nawn lo khol i zezen ve. A thangah huai lamai tam thei kei ingin a dah huai lamai tam. Ahi zongin ei ate pen maw Pasian i phawk loh man zong hi masa kei. Thu i ngen loh man zong hi masa kei. Ei khomin thu ngen tek hang. Pasian phawk tek hang, Lai Siangtho sim tek hang. Ahi zongin sim napi-in maisak un a cih khawng, maisak lo, zui lo i ciang a lungdamna nei tuan lo hi ve. Thei napi-in zui lo i cianga i nuntakna gahkhia tuan lo. A practical a muh ding om tuan lo. Ka ciamnuih lo hi, na maisak ziau dih uh, Pasian maipha na ngah kei tak uh leh. Bang hang hiam cih leh a lungnem mite in leitung ngah luah ding ci ei cianga Pasian in. Leitung thupha nangawn pia ding ci ei cianga. Mi nung ci ci leh zongin na khah khiakhia peuh lel leng mawte. Ei hampha hi lel e. Lungdamna ngah kik ding. A lina dingin ah itna lahna hi maisakna pen. Ki-it hang, ki-it hang kicihcih kul lo. Ken nunga tua kong cih khelh kha ka ci leh, kisam kei, thupi kei, tomcik nuntak sung khong. I he he hang khiat nam lo ki-it ding hi mai ci suk leng a mai hi suk e maw. Pau khelh khong om mai e. Kici khelh om mai e. Vaisai khelh om mai e. Mailam nawn ni ei ci leng a veng hi lel e. Len tel tul i cianga. Ki-it i hih leh. Mai nawn ni ei, a paisate paisa. Zom kei ni ei. Hi lel e mawte. A nunglam, i nunglam i sutsut a kua bang phatuam hi a. I bank account a sum na kibelap ci lai peuhmah lo. Nunglam ngai lote, mailam nawt thei lo e maw. Nunglam ngai lote mailam nawt thei lo. Khat veivei Pasian thu sung a nawngkai mahmah pen Pasian in Israelte Egypt gam pan a tuahkhiat ding hamsa lo. Ni khat bekbek lut napi-in Israelte lungtang pan Egypt a lakkhiat ding pen kum 40 val lut e. Tua om giugiau thei. Tua om giugiau thei. Ngana Pasian thu i manna hi maisakna pen dena i gen. Note in ze-etna bangzah ciang thuak zo in ka thugente na hong mang uh hiam cih ka theihna dingin tua lai-a hong gelh ka hi hi. Maisak un kong cih pen ka thugen na mang mah uh hiam, Pasian kammal na mang uh hiam cih ka theihna ding hi ci. Thumang ziau leng Pasian in kumpi Saul kiangah bang ci a leh, biakpiakna sangin thumanna ka deihzaw hi. Mawte. Biakpiakna sangin thumanna ka deihzaw hi. Maisakna khawng Pasian aw, nang Pasian hi teh, na thu mang ning hi cihna hi. A baih bel om kei mah. Haksapi mah i koihkhiat hi. Ahi zongin ah thumanna thupha om ahih man Pasian thu mang leng, maisakna khahkhia leng. A gukna i simkhawm dia hehpihna tawh kizopna bawlpha kik hi. Tuate tawh kizom thei nawn lo pen, a kithuah kiuhkeuh nawn lo pen. Bang hang hiam cih leh kithuah leng en i lawh ding sang amau mawhna in ei hong lawh ding baihzaw e. Mi gensiat hatte na pel un ci ei cia sawltak Paul in. Gensiat hatte maw, kithuahpih dih uh. Nang na zawh ding sang amau na kupkhak ding baih zaw hamtang ding. A baih zawt loh tak leh i theih loh kal ei zong tua sungah mi gensia na na kisuak man e. A gensia bel hong ci kei unla cih tawh pan phot i cianga, tuate i pat ngeingei le bel gensia ding hi ta. Kei bel a gensia hi loin a hihna a cih tawh zong pen a gensia hi khin tai te i kisuan mana i bel a pai ve tua pen a siang gen leng. Ei tawh kisai kei le gen zong gen kul lo lele maw. Aw, ei tawh kisai ahi a tua pen ci leng. A kisai luatna om kei, a kisai luatna om kei le bel. Amau thu, amau thu ci ni maw. Tomcik nuntak sung ei ut dan tek a kinungta hi a ci lel kai ve kei bel. Pasian thu zui nuam ten zui hanga, a zui nuam lo ten zui lo lela, i veka kum 60, 80 nungta ding hanga, i va kisaisai a zong bang a khiatna om ahi a ci. Mi innkuan na sai luat manun a kikhel bangzah om a le khutung lik peuhmah di vawle. Na nupa un mi nupa dang na kikup manun a innkuan uh a lawhcing kei a om leh. Ei a tua hi khol lo e. Suggestion, tua thu va hilh leng a nasep uh hi lamah hong laih leuh tua zah in lawhcing thei unte cih khawi le bel va hilh luat ding idea va kup ding e maw. Tua hi lo ei cianga ei a pen. Ei kikup man, i nupa i kikup man, mi innkuan lawhcing tuan lo ding khawng ahih leh kikup tak lo e. Kikum vet i hih leh la i khitui luang hen la mi siatna gen hi leh Pasian kiang thu ngetsak ni cin khukdin a thunget tawh khin leng e maw. Ok. Siapa tuni a hehsak kham na hi uh maw ci pian nia. Lo ei maw, Lai Siangtho ei maw. Sagihna i simkhawm dia. Dawimangpa mun piak lohna hi. Not even a tiny room for the devil. Hih lai-ah a neu 11na hi na ci ve aw. Mawhna maisak kei lehang Satan in nuam taksa in eite tungah hong gualzo kha ding ahih manin mawhna maisak i hi hi. Satan nasepna zia a thei lo i hi kei hi ci. Mawhna na maisak kei ngeingei leh Pasian in nang hong uk nawn lo, Satan in hong uk cihna hi. A tomin gen leng, Satan mun pia i Topa hi ta, maisak i neih kei ngeingei leh. Hih pawlpi ah zong khat le khat i kimaisak kei ngeingei leh dawimangpa i pawlpi ah Topa cihna hi ve. Bang hang hiam cih leh en i zuih Topa pen singlamteh tungah amah a kilhte a dinga amau a hi uh thei lo ahih man maisak o ka Pa ci-a a kammal nunung nangawnah hamsiat suk leh a keu tum ding uh hi. Hamsiat lo, itna tawh kidim Jesu zui i hih man singlamteh nangawnah amah a thatte a dingin Pa aw, maisak in aw ci lai Pa zui i hih man maisak loh khong vom i hih leh bel Topa Jesu zui lo, dawimangpa zui hi. John Wesley cih danin gen leng, maisakna a nei lote pen imago Dei, Pasian lim le mel sun hi lo a, imago diaboli, dawimangpa lim le mel sun ci. Innkuan pawlkhat maisakna khong na khahkhia le uh cin na innkuan uh nuam takin teh. Hau pah hanhan kei kha ni uh teh, zongin ah mihaute eng kei tak ni uh teh. Pasian maisakna sang nai lo i om leh la na sang sin dih uh. Vantung leitung a nei Pasian tawh i kikal kizopna hoih le maisakna om le a nop dan leitung maw. Tua ahih man maisak loh khong i neu lak khak le maw, kha mitvak le dawimangpa i tungah hih dan a a om na hi gige. Khatvei ka nu le ka pa a kinaksiat mahmah laitak a, ka inn veng uh a thungen ngen khat hong pai in a, zan nitak maw, zan zun tha ding a ka thawh leh na inn kong uh ka dak leh ngal khuakhang na inn tung uh hi ci veva ci in a, a ko la piangthak nai lo ka ci a, nui cih tak a nui. Ka u tawh hi ung a, amah heh cih tak a hong heh. Nui kei ve vua, thuman ahi ve ka gen ci. Na inn tung uh a vom ve vua khat hi ci hi ci. Tua laitak pen zan sim a ka nu le ka pa kilai e. A A man le man lo thei keng. Ahi hang ka om ziau bel Pasian ka inn tung uh om lo peuhmah phot ahi ve. Pasian a om kei leh nunga Sia Pau Pui nung pai a bang gen a leh ei pen a hawm a om thei lo. Topa Jesu in inn khat kihah sianga Kha Siangtho in luah lo ahi cianga bang cia leh dawi a tamzaw hong pai a hong luah. Ei hawm thei lo. Pasian hong uk kei leh dawimangpa in hong uk ding hi ziau e. Buffer zone i ci om lo. A Korea pai nai lo, a Korea pai dan hong pau ding ka hia. Tua taka thugen ding ka hi ciang research nak bawl lawk khin ka hi cianga. North Korea le South Korea kikalah kilometer bangzah hiam buffer zone ci ina. No la ko hong kap lo ding, ko la hong kap lo ding ci a kithukimna mun uh om e. Tua pen, tua durbin i cihte maw, tuate tawh kigal et thei uh. Khat veivei bang Oppa Gangnam Style khawng lam zel uh ci lai e. A langkhat tawh, a langkhat a. Dan a kigal muh thei un. Tua kikal pen kikap lo ding ci a kitelsiamna uh ahi cianga North Korea te zong tua va hawh thei, South Korea te zong tua tan va pai thei zel dan ahi. Dawimangpa le Pasian kikal a buffer zone, hih kikal a kisutuah ni ci om lo. Dawimangpa omna Pasian om lo, Pasian omna dawimangpa om lo hi ziau. Kituahna mun om lo. Tua hi ciang maisakna na neih kei ngeingei leh dawimangpa na lutunga om ahih man. I maisak ding pawlkhat om tam? Na kiang ua tek na len leuleu inla. Bangzah i khahkhia dinga le na kici pak di baw le. Ci zezen maw. A hoih khom khat ci kha zezen maw. A hoih khom. Sia pawlkhat bel hong bang kei un la maw. Ka vei ka taklam khut bel hong tuiphum nai kei un, ka suk ding khat om lai cihte pawl bel hi sam kei hen la maw. Guai ung siang gen mai un la, a sau ta hia? Point a ban ah i pai dia. Pai ni mawte. Kal khat bup kingak teh ta zel i ciang maw. Ken kal khat kong muh loh ciang a kum a kum ang mu lo tawh kibang sa mai e. America lamten hawhte khawng bel nung phawk lo uh hang. A kha kha bang a na om uh ciangin a paipai khin ta khawng hong sa. Nipi khat khawng lasa khawng nung vaksan uh ciang lungdam mahmah, Topa thupha tawh i hong ap kei hang. I lung khat leng hiauhuau e. Tua ciang ci ni maw. Nipi ni khat khawng no nupa na kitot man khawng a cina khawng nung kinei uh ciang i lung nuam lo ei ve. Tua ciang na cidamdam lel ding no. Kei bang bel i nuppite thei pianpian ta kai cianga, inn ka hawh cianga ka lutang na lua cia a lu na kigak pian leh, aw, hi kha mah ding ahi ve. Zan ni kitawng na hi vua ci pianpian ta kai ve. A lutang khawng na puanza tawh na kigak pian leh maw. A tua lo a nat takpi ciang bel kigak lo. Na nuih na ding ka ci mawkmawk hi. Tua le a lamdang mahmah pen Lai Siangtho sungah hiah 12 le 13 kikal hong sim kik leng a lamdang mahmah khat hong om ding. Khrih hangin lungdamna thu a hilh dingin Troas khua ka tun ciangin tua lai-a nasep theihna ding Topa in lampi hong honsak thu ka mu hi. Ahi zongin tua lai-ah i sanggampa Titus na om lo ahih manin ka lungsim om thei nawn lo hi. Tua ahih manin tua lai-a om mite nusia in Macedonia gamah ka paisuak hi ci. Lamdang na sa uh hia? Korin khak khatna khak khin ta. Tua pen a laikhak pua pen Titus ahih cianga a kisik uh hiam, a kikhel uh hiam cih ngak kik a Titus ngak a om pen Troas khua a va pai leh Pasian in kong hong, mi hong piangthak, ahi hang a sawltak Paul om thei lo. A lamdang mahmah pen tua ahi ve. Theology a kinialna tampi om pen sawltak Paul in Topa in lampi hong honsak thu ka mu hi cin. Ahi hang Titus mu lo ka hih ciang kap Macedonia ka zuan veve ci. Pasian in kong honsak napi in amah paikhia veve. A bangci dan ahi tam na ci uh hia? Lamdang veve mawte. Troas a sawltak Paul Pasian kong a honsak dan na mu uh hia? Sawltak Paul pen thugen siam lo lo ahi tam khat veve ci ka hi ve. Laigelh bek siam ahi tam, Pasian Kha Siangtho in a laigelh ding pia ahi hanga ka cih pian om. Bang hang hiam cih leh na ngaihsut uh leh Troas ah a thugen laitaka mi khat lusu in window pana kekhia in si ahi ve. Na sim kha ngei uh hia tua sawltak sungah? Lai Siangtho a mai maw, a hai bangin hong en kei un maw, kei ka gen khel lo ahi maw. Sawltak Paul in thu genin pasal khat in an na lusu in Ken zong mai nipi pan Topa a lususute sisakin phong kik ning cih thu ngen mawk leng mah. Khat lusu paden pauh pan kekhe liang. Si. Uang veve sa mi lo maw. I Lai Siangtho in pen sel sim nei lo, ei bau bau a gelh lele. Kumpi David khawng zong Pasian la khawng phuak huan hanin ai hang angkawm ai cia, angkawm cia gelh suk ziau lele. Siang mahmah sinsen lel maw i Lai Siangtho pen. Khat, ai hang, Pasian zia pen kong gengen. Pasian i neih nak le a hoih nai kei le a tawpna hi nai lo. Pasian a pen a tawpna hoih veve i cih cih. Tua a lusu a kekhe pa, a si pen a va phot le mi tengin lamdang sa lua in Troas a khanlawhna tung hi zezen e. Lehbung in a, ei zong khanlawhna deih luang khat ho. Lusu lum phot zen ding hi le. Tua ciang kai tho. Mainul tawh. Sawltak Paul tuh khuh lua. Mainul tawh ama dan a kai tho. Tua zah a Pasian kong honsak napi in om khong thei lo. Sawltak Paul a lungsim siang lua Pasian a gelhsak ahi maw. Bangzah ta in na khami zong a maw. Bangzah ta in nang a ding kong a kihong zong a, lungnopna tawh Pasian na na sep kei leh om thei lo ding. Lunggim den. Phi velvul den ding. Sawltak Paul a om khong thei lo ahi ve. Bang hang a om khong thei lo? A nuai a nasem Titus pen thongkia maw kithei lo. Tu dai dan a phone om lo, lai kikhak thei lo. Tuipi a tembaw tam maw kithei lo. Korin a laikhak pua sawl ahi ciang a, Korin ten dawng kik uh maw, Korin pawlpi na tam kham khin maw thei lo. A lung himawh lua in Pasian kong a honsak hang sem thei lo e. A gim ding dan Sawltak Paul. Pasian mizat mahmah i cihte zong tua sen a lungkhamna nei thei hi ve aw. Lam khat ah ka lungdam bilbel ei bek hi lo. Hih za kha mi Sawltak Paul-te nangawnin anxiety mawte tu lai pau le anxious. Anxious lua, anxiety nei lua. Pasian kong honsak, khanlawhna misi nangawn tho napi in om khong thei lo a. Titus omna lam Macedonia zuan a zin veve. Pai veve. Tua cia lungkiat hun om thei a ci nuam lua hi ngei. Bangzah ta in na kha mi zong ua lungkiat hun om thei. Na kiang ua tek na len leuleu un la. Ei bek hi kha ngei lungkia Sawltak Paul nangawn na kici na kihehnem pak di bo. Sawltak Paul nangawn lungkia. A mainul a kikhoih le cidam thei min dam loh liangte nangawn lungkia i le bel. Ei pawl mainul nangawn a zang ngam lote nawngkai ve. Ai ha. Mainul pua dinga zong khitui nei zo lo i cianga maw. Thu i nget ciang. Kua teng thu na nget uh ciang mainul tawh na lut vua le. Kua teng thu na nget uh ciang mainul tawh na lut vua. Khua-ul siak nading hi lo. Pasian tawh kithuah ding ka khua-ul luang, ka khitui luang ding ahih man ci-in ah. A mainul nangawn, khitui nulnulna mainul ahih man, Pasian tawh kibuanna mainul ahih man a lawng khaten dam lo e. Ahi hang om khong thei lo hi Pasian mipa. A lungkhamna lian takin te. A vei mahmah Korin ten la gen sia sia. Amah la amau vei lua kisa om khong thei lo. Pasian kong honsak napi om khong thei lo Macedonia gam zuan veve. Ahi hanga Pasian nei ahih man taka lungkia paisuak lo e. Pasian neite lungkham thei, tuk thei ahi hang tuk suak lo, lungkia paisuak lo, dung ding kik hamtang, 14na en diu le. Ahi zong Pasian tungah lungdam mahmah nading thu om hi. Khrih tawh ka kipawlna hangin gualzawhna tawh Khrih a paina khempeuh Pasian in kote hong zuisak hi ci vio. Tua bangah ka lungkham laitak nangawn Pasian in lungdamna hong pia. Maikal ciang sut nei maw tua. Bang dana Pasian lungdamsak hiam ci. Ahi zongin ah Peter tuipi a, tui tungah a pai laitak. Leitungah, tui tungah pai om sunsun pen Topa Jesu le Peter hi ve. Tun zong bel ei zong kipai thei, a khalh ciang maw. Tui khalh le ei zong pai thei. Ahi zong a Peter tui tungah pai laitak a nuai en khai cia tum mawte. Sawltak Paul in Pasian en to ahih cianga ministry zong nei thei nawn lo. Thu zong gen thei nawn lo. Pasian in a mai-ah kong honsak napi om khom thei nawn lo a lungkham Pasian mipa. Tua tan a bei ding i sak leh a nuai lianah, ahi zongin Pasian tungah lungdam mahmahna ding thu a om hi cih tawh hong khin e. Maikal ciang a lungdamna hangte sut ding. Hong pai kik un lai vekin sut khawm ding hi hang. Ahi zongin tuni a i kigen nop pen Pasian tawh i kithuah nak leh i low moment, i niam hun om mah ei, i kiat hun om mah. Ahi zongin lungtung lam en leng lungdamna tawh kidim kik ding hi hang. Nungkum ah kong gen na thei lo hia, i lu pen kg bangzah le ka cih? 11 pan 15 kikal mawte. Kuatia 15, kuatia 11 cih bel kitel lel ni. Kigen kul lo in ah, ei lu size te kitel hi. Tua pen hi danin a dak suksa in paipai leng i nak nangawn buai thei ahih man, i lu, i khuak a chemical te buai thei in depression kinei thei hi. Tua ahih manin ah dak viuveu lel unla, kei huhna koi pan hong pai hiam, tunglam pan, mualtung pan hong pai hi a cih mah bangin, nuai et et kei lan tung et un i cih. Sawltak Paul in a lungkiat hunah zong a nuai na en suak lo a, a tungah et leh, haw, lungdam ahi zongin lungdam nading khat om hi ci. Ahi zongin kammal pen thupi ei hi taka. Ka lungkham lua, Troas khua Pasian kong a hon hang om khong thei lo, Titu zongin ka paisuak a. Ahi zongin Pasian tungah lungdam mahmahna ding thu a om hi, hi ngeungau maw? Ahi zongin tektek a hampha hi ve aw hi. I khitna dingin ah, nungin ka laibu sim khat ah, ka sim khak ciang ka lungdam lua in ah, Kimboih kiangah, "En dih leh, en dih leh hih," ci in ah. Maisakna pan lungdam kikna gen hi hang mawte. Sawltak Paul in zong, tua mite zong na kithuahpih dah mai un, no zong tuk kha ni uh teh, ci hi. Ahi hang kisik ta uh ciang na ki-it kik un ci, na kimaisak ta un ci. Ka lungsim hong khoih mahmah pen Billy Graham zi kiangah thu a kidot leh, Billy Graham in hi dan, a zi in hi dan a gen hi ve. Billy Graham te a nupa uh a kiten ma uh a, Billy Graham zi i pa in Billy Graham tawh a zi deihsak lo. Bang hang hiam cih leh Billy Graham pen Presbyterian a khangkhia pen, Lai Siangtho sang hong kah in thugen ding hong kithawi ciangah tuiphum hong suak, Baptist hong suak ahih ciangah, Billy Graham zi Ruth Graham i pa pen in themthum Presbyterian pan Baptist suak, deih keng, ka mak dingin deih keng ci. Na deihsak lo. Ahi zongah a tanun, "Pasian in kei a ding ci hi ven." A pan, "Nang khel zo ding maw leh hih mi hi themthum pa," ci. Billy Graham pen hi themthum lo ahi maw? Hih zah a minthang napi, sum tawh numei tawh khat vei zong min sia kha lo ahi ve. A zi lo tawh mawtaw sungah a tuang lo pa hi. Ruth Graham thupi ka sak dan, a pa kiangah, "Pa, ka it ding kei ta vuan a bawlhoih ding Pasian hi, ken mihing bawlhoih thei lo, Pasian in bawlhoihna in teh," ci ve. Pawlpi mite, mi it ding ei ta vuan hi, puah a kulte a puah ding Pasian hi. Na zi na ta zong puah zo kei teh, nang zong kipuah zo kei teh, mi khawng va puah sawm dah ni. Gim lel ding hi. Kimuang na hi uh leh no innkuan tek a na pansin ding uh, na gim ding dan uh. Delh leng ka pha lai tam, Topa cih loh i gen ding om lo e. Ei innkuan tek i et ciang zong. Ahi zongah i tavuan pen maw it ding hi. A puah ding Pasian hi. Denin lasa hi hang, lungdamna thu in misia puah, mipha hehnem ci hi. Lungdamna thu in a puah ding hi. Pasian puah zo lo en puah zo lo ding. Pasian gawm zo lo en gawm zo lo ding e. Tua ahih man ei tavuan pen na it hithiat ni, khat le khat ki-it hithiat ni, a puah kulte Pasian hong puahna lel inteh maw. Tai a kulte Pasian hong taina inteh. Khel a kulte Pasian hong khelna inteh. Tuahsiat a kul a hoih nading ahih nak leh tuahsiat kulte Pasian hong tuahsiasak lel inteh. Pasian tungah tua nga ni. A zong ei tavuan pen i it ding hi lel e. En na it lel leng Pasian a tavuan hong hih ding hi. Peter Tansi kici na thei ngei uh hia? Tulaitak a Philippines a pawlpi lian penpen a nei. Non-denominational, tuiphum lai lo, AG lai lo, denomination nei lo a pawlpi hong pan. Amah nidang sipawi sem, business hi in ah. Christian business sem khat hi inah, a business seppih teng ni li Bible study a neihpihpih le mi nuamsa in, damdam a man zong, ei, min ka thugen nuamsa i le Lai Siangtho sang kah ning ei cin sang kah kikin doctorate zo in Philippines a pawlpi hong pan unah kum 20 sung a tun a pawlpi mi teng khat val ta, Philippines a pawlpi lian pen. Pawlpi mi teng khat val. 100,000. Online a en leu cin. A lawhcin malian a, a tanu kum 15 ahi a, lawm ngaih khat vei zong a nei ngei lo, a inn uh min luh inah mi sagih in a tanu buan ngekngek, rape. Hi zen ei. Online a en uh om ding. A tanu min Joy Tan Chi kici ding. Tulaitak thugen minthang mahmah. Nunga hiah Crossway Baptist a thugen ding a sam uh ei ve Peter Tan Chi pen. A tanu Joy Tan Chi kum 15 hi a, pasal sagih in buan. A inn uh va luh. Amau a nupa uh a pastor sep ding kipan ta. Ei mite hi leh, bang hih khial nei uh ei tam. Bang mawhna bawl uh ei tam. A thu thei zaw deuhte bangin, a tua a pusawn pen un gulpi man khai tam hong ci lai ding. Tua dong a sut ding. Mi hamsiatna sut nuam lua kisa. A kiangah a kipilsak zaw khat in, a gulpi lian hi khol kei in cin. A thei lua dan a. Amau Pasian dandan a mi mawhna teng na kikum ding uh hi. Khat veivei ei mi sung bel ka ngaihsut ciang ka dah a tha bang suak e. Khat veivei la Topa nang ko zong hong zang thei te ci na lawp vanvan zel ing e. Khat veivei la la ka khitui bang luang zel e, i minam sung khong ka ngaihsut ciang. Ahi zong tua Peter Tan Chi pen a tanu min a buan, a rape khit pen. A tanu na teci panna, ka nu nung muh phetak kawi cihtak hong kawi in, kah cihtak kap in. Bawi, ken kong itna kiam vet lo ai maw, kong hehpih lua cin kawi cihtak hong ang kawi. Mangngilh thei keng ci e. Zato in a puak uh. A puak uh ciang ka phone ah hong sim ding ka ci veng, tawi kha lo hi veng. Tuni a tangthu sim kik e, kong paikhiat ma. Zato a puak kawm uh a tanu a zi in ah, Peter Tan Chi zi in, ko Pasian na sem ung a, hih bang lawmlawm a vangsiatna ko tungah hong tung. Pasian zong om ding a maw le, bang hang ko tungah hong tungsak lawmlawm ahi a ci a. Lampi ah Pasian tung ka lungsim phun ci a, khasia ci. Ka mite kong kem ding a ci, kong dal ding a ci Pasian na hi lo hiam, bang hang hong dal lo na hiam cin ka heh ci a Pasian tungah. Ahi hang zato ka tun uh ciang Pasian in ah, nang mahmah in na sermon ah na khempeuh Pasian a hoih lamah hei na ci ci hi lo maw, hong ci ka lungsim ah hong ging den ci. Tua ciang ka nupa ka kilen uh a, Pasian aw, a hang huai thei kei ung. Ahi zongin hih ka tuahsiatna panun gualzawhna hong tung ding ngaklah ung Topa. Lungdam hong siamsak in cin ka ki-ap uh ci zen e. Tua khit a tanu zatote nung bawl hoih. A tanu in pasal hong nei teci khong pang uh. Tua tungtawn a pawlpi uh khan citak a hong khang. Kum 20 sungah mi teng khat CCF pawlpi. I tot lampite bel khat veivei telsiam lo i maw. YouTube ah naupangten, khangnoten a tanu teci panna Joy Tan Chi testimony ci leu cin, a ki-rape lai le a suahtak zia, amah a buante a maisak zia gen ding ei ve testimony. Ei tuahte khong bangmah hi kei e khat veivei. Vangsia kisia baih thei lua hang. I vekin i tangthute kithei suak ta hang, pawlpi khat hi hang. Tuate zah a vangsia om nai lo i ve. Tuate nangawnin maisak a Pasian thupha sang thei hi leh en khahkhia leng Topa thupha sang tak ni e pawlpi mite. Na khahkhiat ding uh om tam tuni? Maisak lohna henkol ah sawt na tang lua uh tam? Aw, tuate mawh lo ci hi lo i ve. Na tungah hong khialte a khial mah uh hi. Ahi hang a khial pipi mah uh hi. Maisak un a ci hi hang e. Maisak i cih ciang en len nawn lo Pasian tungah ap cihna zong hi pai maw? Pasian tungah na ap sin dih. Topan hong ciam thupha hong pia lo ding hi.